Ciao ragazzi, volevo farvi vedere come in baldo, io sono tutta studente perché mi sono appena allenata e con le luce di testa. Vabbè, comunque spero che vi do il giaccia, buona visione, ciao! I'm bored, so I'm taking my time on my ride, oh, I'm bored, so I'm taking my time on my ride. I wanna hear you sing it, eh, love it, don't stress your mind, we're coming home tonight, yeah, now we're gonna be alright, try to die, we'll be back in the mood. Fumiamo i casini, beviamo i problemi, fammi un applauso con i piedi, ora che sono ancora in piedi, qua non ti ascoltano quando hai sete e ti stanno addosso quando bevi, ah baby, ah baby, ah baby, ah baby.